bei Miersch TV fir eis lescht Sendung vum Joer op dësem leschten Dag vum Joer. An op Silvester kuckt een nawell gären zréck op dat vergaangent Joer, ier mer da mat Freed an Optimismus op dat neit, also op 2023 ustoussen. A mir maachen dee Réckbléck och, wéi der dat schonn vun de leschte Joren gewinnt sidd. Mir presentéieren iech elo an ronn 30 Minutten alles dat, wat mir 2022 mat der Kamera zu Miersch esou vun Biller an Interviewen agefaangen hunn. An dat war zimlech vill. A wann der uganks nach Biller mat Maske gesitt, da verschwannen déi awer am Laf vum Joer Gott sei Dank ëmmer méi. Ech wënschen iech elo vill Spaass mat engem Réckbléck op d'Joer 2022 an der Mierscher Gemeng. Mir maachen esou ee Krëppentour mat 5 Statiounen. Mir hunn eis iwwerluecht, an der Kierch kréie mer net genuch Leit eran wéinst de Covid-Restriktiounen. An fir mat de Kanner, dann kann ee matmaachen, esou vill wéi ee Loscht huet. Et huet ee gesinn, trotz der Katastrophe, trotz der Pandemie, datt d'Leit positiv duerch d'Liewe gaange sinn, duerch eis Gemeng. Mir hu jo, ech mengen, dat gesäit ee jo an eiser Gemeng, datt jo ganz vill an allen Ecke geschafft gëtt. Dat heesch, do si vill Lächer, et si vill Nuisancen, wat de Verkéier ubelaangt. Mee et ass geschafft ginn an dat geet virun an de verschiddene Chantieren. Krute mer och fäerdeg. Also d'Optriede selwer ass ganz normal. Wat natierlech e bësse schockéiert ass, dass wann een an d'Publikum kuckt, jidderee sëtzt nach mat Mask do an jo, et spiert een einfach, dass d'Leit wëllen eraus an dass si frou sinn och dierfen erëm eppes ze maachen. Mee et spiert een awer trotzdem esou e bëssen esou een Esprit vun Angscht, huet een e bëssen dat Gefill, mir hu jo scho gëschter gespillt an et sollt am Concert och dorëms goen, datt d'Leit e bësse matsangen a matschunkelen an dat hat sech nach esou zeréckgehalen. Wéi dunn dee Menhir hei stoung, dunn ass e bemol awer ënnersicht gi vum Musée. An de Musée huet erausfonnt, dass et a e Menhir war an dass et e Menhir ass, dee menschenähnlech ass. Dat heescht, hei ass mat um Stee geschafft ginn, fir eng mënschlech Figur erauszekréien. An du bemol, wéi déi éischt VHS-Kassetten erauskomm sinn, an och déi Rekorder fir portativ, do war ech voll begeeschtert an du hunn ech mer esou ee kaaft. Mee et huet ee gemengt, dat wier gutt, mee wann ech dat haut kucken, dat ass net ze vergläiche mat deem, wat Dir haut filmt. Mee Et si vill Souveniren, ne? Mir hunn e flott Stéck erausgesicht. E Stéck, wat net ze vill laang soll sinn, fir datt d'Leit net ze vill laang mussen do sëtzen an deem Sall. A mir ginn dervun aus, datt mer kënne spillen. Natierlech sinn d'Prouwen ugelaf. Mir hu voll motivéiert geprouft, dann ongeféier bis Dezember. D'Stéck war am Fong geholl ageprouft, mee mëttlerweil ass den Omikron esou zougeschloen, wat mer eis jo ni esou virgestallt haten, datt iwwerall nëmmen d'Leit ugestach goufen, soudatt mer dunn am Ufank Dezember zesummekomm sinn am Comité. An da ass eis net liicht gefall, fir dann eben leider Gottes déi Saison 22 do ofzesoen. Ma et ass en HLF 2, dat heescht HLF 2 heescht Hëllefsleeschtungsfahrzeug, dat heescht fir alles wat Accidenter sinn, Verkéiersaccidenter oder fir Bränn. ass dee Camion equipéiert fir alleguer d'Asätz, déi mir am Alldag brauchen, fir komplett autonom ze schaffen. A wësst Der, dat fänkt ëmmer ganz onschëlleg un mat de Kollegen, genre, jo dat hält waakreg, dat mécht gutt gelaunt, dat mécht hei, dat mécht do. An da probéiert een et eben halt. An dass aus, aus dem Pläséier gëtt Gewunnecht, aus Gewunnecht gëtt eng Sucht. Dat ass kee Liewen, dat du, dat war kee Liewe méi, dat war nëmmen Drogen huelen all Dag oder vläicht schaffe goen, mee du hues näischt méi gefillt, et war keng Gefiller méi dran, et war, ech hunn d'Realitéit net méi agesinn vum Liewen, ech hat se genuch. Mir hunn elo d'Neeler geklappt, op deenen op all Säit op all Meter een, wou mer dann duerno wéckelen. D'Kräiz hu mer gemaach, mir hunn et opgespaant an elo si se schonn am gaangen hei déi éischte Couche ze wéckelen. Mir wéckelen ëmmer an zwou Couchen, mir maachen eng Kéier de ganzen Tour an dann wéckele mer duerno déi zweete Couche drop. An dann de Mëtte gëtt se opgeriicht an dann kënne mer hei mat där schéiner Vue den Owend eis Buerg brennen. Et huet ganz laang gedauert. Mir musse jo och soen, dat d'Pandemie eis jo net vill gehollef hunn. Do ware mer jo awer op d'mannst e Joer hannendran. An ech mengen, mir konnte jo de Bistro hei net opmaachen, well d'Regierung eis gesot huet, mir däerften net zesummekommen. A lo ass dann sech op de siwenten des Drëtte fixéiert ginn an et ass e volle Succès ginn. Mir gesinn och un den Umellungen, dass d'Leit sech interesséieren, fir an d'Natur ze goen. Dat ass eng Organisatioun vum Syndicat d'initiative an Zesummenaarbecht mat eiser Gemeng Miersch a mat de Feeschteren. Et sinn der 147, déi sech ugemellt sinn am Virfeld, déi hu sech missen umellen. An et sinn de Moien nach etlech nokomm, déi sech net ugemellt hunn, awer déi d'Wieder erausgelackert huet, fir awer kënne matzegoen. Et ass dozou ze soen, dass mer an deene leschte Jore verschidde Medien, déi mer haten, verbessert hunn oder probéiert ze verbesseren an aner Medien nei dobäi komm sinn, notamment Miersch TV zum Beispill oder eis Applikatioun, déi dobäi komm ass. Mir hunn gesongen, ech weess net wat an där Këscht ass, mee ech hunn permanent gesi Leit do e puer Euro ageheien an mir kucken herno wat dobei erauskënnt. Et war e wonnerschéine Mëtten, mir haten Dëppegéisser, mir haten de Ricardo Vieira, mir hate Simply Two, mir haten den Hirten Änder, mir haten de Georges Philippart a mir haten de Ginte Jal hei. Esou vill Leit, Musiker, déi sech solidaresch erkläert hu fir hei matzemaachen. An ech si stolz op alleguerten déi Museker, déi wierklech hei waren. Vill Leit, muss ech soen, ganz vill Leit. Imagine all the people living for today. Alles wat Energie an Ëmwelt ugeet, sief dat d'Renaturatioun vun der Mamer, Uelzecht, Äisch, bis hin zu der Gestioun vun enger Energiezentral, ass eigentlech e bëssen alles an der Panoplie dran, wat de Service écologique ofdeckt. Eng Rei vun de Leit hunn net dru gegleeft, mee mir hunn et fäerdeg bruecht, an der Pandemie onst zéngte Geschäft hei zu Miersch opzemaachen. An do kënnen eben Schoulen duerch d'ganz Land, déi eng English Drama Option fir Theater hunn, hunn do d'Chance matzemaachen an dann ebe virun engem gréissere Publikum op der Bühn ze stoen an dat, wat se iwwer Méint preparéiert hunn, dann och virzedroen. Super, super. Also ech muss soen, d'Organisatioun hei, d'Iessen, den Service, d'Iesse wonnerbar an och well et hei aus der Gemeng kënnt, mengen ech war dat eng super Iddi. All Respekt fir eis Gemeng. Ah jo, natierlech ass et e Spill. Also ech mengen, et gesäit een och ëmmer schéin d'Leit, wa se dann do ronderëm d'Kouert stinn. An du probéiers se dann eben erop ze pushen an dann kritt deen een kritt da bal den Zouschlag, dann ziels de erof, een fir d'éischt, fir d'zweet, fir d'drëtt an dann éiers de da fir d'drëtt sees, bitt dann nach een aneren einfach fir dann esou, jo, si si spille bësse mateneen. Dëst Joer ass och erëm en Deel am Park mat flotte Stänn, wou eis Schüler e bëssen d'Länner an d'Coutume vun de Länner solle kenneléieren op eng spilleresch Aart a Weis. An duerno kommen se nach eng Kéier bei eis op de Site vun der Schoul, wou mer dann ee risege Picknick organiséiert hunn, wou d'Klassen dann all zesummen iessen. Mä hei zu Miersch gëtt e Pôle d'échange gebaut. Sou wéi mer et scho méi elo am Moment a Lëtzebuerg am gaange sinn, notamment Ettelbréck an Houwald, och um Pont Rouge. Dat heescht, d'Zil ass eben ze vermeiden, datt d'Autosfuerer alleguerten an d'Stad bis erafueren, mee se sollen hei ofgefaange ginn, fir datt se kënnen hei den Zuch huelen, fir dann eben an d'Stad ze fueren. Also fir d'éischt komme jo mol dann déi Eenzelsportler, déi an den zwou Saisonen gutt ofgeliwwert hunn. Dat heescht, déi hunn dann een Nationaltitel, éischt, zweet, drëtt Plaz kritt. Da gi mer eriwwer bei d'Ekippen. Dat sinn all Kéiers Ekippen, déi klammen, wa se vun enger Divisioun an déi aner geklomme sinn. Mir hunn de Stärentour organiséiert. Dat ass den Tour mam Vëlo, wou d'Kanner aus all den Uertschaften, aus all den Dierfer vu Miersch an engem Moien an d'Schoul kënne fueren. fir mech op jidde Fall ass et mega wichteg et erëm kënnen ze feieren. Mir waren déi lescht Joeren e bëssen ageschränkt, mir konnten net erausgoen, mir missten doheem bleiwen an elo endlech hei zu Miersch ee wonnerschéinen, grad fräi Béier awer och fräi Gedrénks am grousse Ganze fannen ech mega cool. Dass se dat hei organiséiert hunn. Et ass esou, datt eis Veräiner hei Atelieren ubidden, wou dann jiddweree ka schnuppere kommen. Dat heescht Kanner, och Erwuessener kënnen hei all déi Sportaarte probéieren. Mir hunn hei also déi klassesch Sportaarten, wéi och verschidde Sportaarten, déi eben Net esou geleefeg sinn. Dat war schonns Ganz haart. Ech mengen, all Mënsch weess, duerch eben d'Corona-Mesuren, wéi waren, war keng Braderie. Mee mir konnten ons dofir, hu mir dat eben ganz positiv gesinn a mir hunn ons am Comité nei opgestallt an hunn eben eng nei Braderie organiséiert. Ech war immens frou, dass mer trotz deem schlechte Wieder esou vill Leit hei haut haten. Et war net esou evident an ech sinn virun allem frou, dass eis Equippe dat super organiséiert hunn. Mir sinn och frou, dass esou vill Leit hei sinn an et ass wierklech e grousse Moment am Kannerduerf all Joer dat Summerfest hei ze maachen. Dat ass flott, ech fannen dat eng ganz flott Idee. Dass se iwwerhaapt esou vill fonnt hunn, déi iergendeppes mat Miersch ze dinn hunn, dat ass schonn aussergewéinlech. Mee ob et déi Gruppen, mat deenen s de spills, ob déi elo vu Lëtzebuerg sinn oder aus dem Ausland oder esou, dat spillt jo am Fong keng Roll. Musek ass Musek. An eisem Atelier do kommen, jo dat sinn eis Participanten, dat sinn ebe Leit déi mat enger psychescher Krankheet eben ze kämpfen hunn, fir dass se dann och eng Aarbecht hunn an si kommen heihinner an si si ganz frou fir heihinner kënne schaffen ze kommen. N.1961 ass de Marcel Nilles op Imst an d'Vakanz gaangen, huet vun do d'Idee vum Kannerduerf mat heem bruecht hei op Lëtzebuerg. An e puer Joer méi spéit ass d'Gemeng, de Gemengerot dunn vu Miersch, deen dem Kannerduerf dann den Terrain hei zur Verfügung gestallt huet, dat si 5 Hektar. Ech sinn am Fong elo frou, datt erëm kënnen no zwee Joer, wou d'Pandemie eis e Stréch duerch d'Rechnung gemeet huet, fir erëm kënnen d'Schlassfest ze organiséieren hei zu Schëndels. Dat ass eis 37. Kéier. Ech wëll awer och direkt Merci soen un deene Leit, déi mat hëllefen, well et mierkt een och, datt datt et un d'Ambitioun net nëmme feelt. Mir sinn eng kleng Ekipp hei a mir mussen dat awer ronn bréngen. Mir wëllen op d'Fester goen a mir brauchen awer d'Leit, d'Volontairen, déi hei hëllefen. An ech soen och scho e grousse Merci un eis Frënn, un eis Kolleegen, Membere vun eisem Veräin an hir Familljen, déi eis hëllefe komme fir dat hei op d'Been ze stellen. Et ass zwee Deeg. Ech hunn och ëmmer hei als Motor vun deene Gringen geschafft. Ech mengen, ech däerf dat soen, datt ech laang vill Leit motivéiert hunn, fir matzegoen, mat an der Ekipp ze schaffen. An ech hunn dann eben elo gesinn, datt och hei zu Miersch d'Nofolleg do ass. Bah, ech gi vun engem jonke Kärel, deen iwwerhëlt elo mäi Mandat, de Félix Behmchen, wat mech ganz freet. 774 gëtt fir d'éischt Rollengen ernimmt ënner dem Term Roldingen, also ongeféier 100 Joer ier Miersch ernannt gëtt an iwwer 150 Joer ier d'Stad Lëtzebuerg ernannt gëtt, gëtt scho Rollengen ernimmt als Roldingen. Mir sinn a sech esou wéi all Joers, mir sinn ëm d'140 Stänn, déi elo hei am Duerf am Duerf verdeelt sinn. Mir versiche plus minus ëmmer ëm déi 140 ze leien. Et ass eng Diversitéit hei, et ass Keramik hei, et ass Toun hei, et ass Pabeier hei, et si Molerinnen hei, et ass Schmuck hei, et si regional Produkter hei. Et ass fir all Goût ass eppes derbäi. Wa mer hei fortfueren, ass et jo Richtung Tënten an do ass ee scho relativ gutt waarm, wann een do den Tëntenhuelmser eropgefuer ass. An dann geet et e bësse flaach an da komme mer herno zum Schluss, no deenen, loosse mer soe 50 Kilometer, wann een déi eroffuert, geet et effektiv nach eng Kéier e bëssen an d'Bierger an da geet et heem. Zwee Joer hu mer misse waarden an duerfir ass elo dat 18. Kuerbisfest. Am Fong geholl kënnte mer et feieren, dat 20. Mee minus zwee, well mer zwee Joer näischt konnte maachen. Säitdeem ech mech erënnere kann, war déi lescht Etapp dës Traditioun hei, ëmmer hei zu Miersch fortzefueren. En plus e Buergermeeschter, deen en Häerz fir de Vëlo huet, dee fir de Sport lieft an ëmmer eis mat oppenen Äermen empfänkt. Wéi gesot, déi lescht Etapp ass am Fong ëmmer déi selwecht säit ville Joren an déi wäerte mer och an Zukunft net wëlle wiesselen, wa mer dann esou laang nach hei dierfe bleiwen. Dës Kéier ass et wierklech de Mérite vun de Mierscher Geschichtsfrënn, déi do vill recherchéiert hunn, Kontakt mat der Famill opgeholl hunn, fir emol ze kucken, wou si mer, wat weess d'Famill dovun. Wa mir éierlech mat eis selwer sinn, dann ass d'Kiermes zu Miersch an de leschte Joren ëmmer méi op den Hond komm. Mir hate bal keng Attraktioun méi op der Méchelsplaz, et war éischter en Trauer wéi e Kannerspill. Dofir hu mir eis et neit Konzept afale gelooss. Erlaabt mer, am Numm vun eiser alleguerten, de politeschen Responsabelen an all eis an all eise Gemengeservicer, d'Vertrieder vun eise Veräiner, Iech ganz häerzlech an eiser Mëtt wëllkommen ze heeschen. Déi lescht Méint hunn eis virun Aen gefouert, datt de Fridden keng Selbstverständlechkeet ass. Den Asaz vun der Arméi ass deemno méi wéi jee gefuerdert. Mir als Memberen vun der Arméi si bereet, dësen Asaz ze bréngen. Also d'Wëssenschaft ass haut ganz unanime, Klimawandel gëtt et, e gëtt och op der ganzer Wäert beobachtet an et ass och haut absolut unanime, datt e mënschegemaacht ass. Also datt am Fong alles dat, wat mer bis elo säit der preindustrieller Zäit un Unnahm vun den Temperature gesinn hunn, komplett op de Mënsch zeréckzeféieren ass. Zäitlech gesinn huet et zwar en halleft Joer gedauert, et war effektiv esou geduecht. D'Resultat ass méi wéi ech mer erwaart hunn. D'Uergel huet en total anere Klang kritt, et si ass bal net méi erëmzeerkennen. Ons Hoffnung ass natierlech, dass déi, déi hei elo léiere wéi ee Vëloen zesummebaut, fléckt, wéi ee mat de Clienten ëmgeet, dass déi dann hoffentlech um éischten Aarbechtsmaart iergendwann ënner Daach kommen. Ech denke schonn, datt nach méi Läit komm sinn. Also ob et elo onbedéngt un der schwéierer Zäit läit, mee ech denken, datt et och einfach dorunner lung, datt et elo zwee Joer net war an datt d'Läit einfach immens frou waren, fir erëm kënnen Second Hand ze kafen. Ganz ganz formidabel Succès. Bon, natierlech spillt d'Wieder mat haut. Déi 4, zwësche 4 a 7 Grad ass jo ideaalt Wieder fir e Chrëschtmaart. Mee ech mengen, mir hunn, Miersch mécht jo immens vill fir dat, dat de Chrëschtmaart jo einfach eng, en Numm kritt am ganze Land. Mir setzen eng Buch hei zu Rolleng. A wann Dir ronderëmmer Iech kuckt, hei an de Bësch ronderëmmer, sou gesitt Dir zu 80 Prozent Buchen, déi do stinn. D'Buch ass ee Bam, dee ganz dacks hei zu Miersch virkënnt an typesch fir de Lëtzebuerger Sandsteen ass. Voilà, dat war also 2022 an ech hoffen dir waart bei där enger oder anerer flotter Manifestatioun och mat dobäi. Mir freeën eis op jiddefalls schonn op alles wat eis 2023 erwaart an do hu mer direkt mol e puer Saachen rageschéckt kritt. Nach stinn d'Chrëschtbeemercher warscheinlech iwwerall, mee ugangs Januar ginn se dann ofgeriicht an de Grupp Saint-Michel vun den LGS Scoute vu Miersch Dee këmmert sech drëm fir äre Beemchen z'entsuergen, an zwar Samsdes den siwente Januar. De Prinzip deen ass ganz einfach, Bullen erof an eng Enveloppe mat engem klenge Merci vun 4 Euro drunhänken an de Beemchen dann virun 8 Auer virun d'Dier leeën. Den traditionellen Neijoerschconcert, presentéiert vun der Groussherzoglecher Militärmusek, steet och dëst Joer nees op der Affiche vum Mierscher Kulturhaus. Dëse Concert, deen ass de 14 Januar, an dat an Zesummenaarbecht mat der Kulturkommissioun vun der Mierscher Gemeng, an den Erléis, deen ass fir en gudden Zweck. Den Dag virdrun, also Freides den 13 Januar, ass den traditionellen Tiitschstebal an der Fabrik. Dëse flotte Bal gëtt elo scho fir d'siechzéngte Kéier organiséiert. Bis dohinner sinn et nach bal zwou Wochen. Eng Woch Vakanz bleift den Enseignanten an de Schüler jo och nach. Genéisst et an iech alleguer wënschen ech nëmmen dat allerbescht fir dat neit Joer. Bleift frou an zefridden, mee virun allem wënschen ech iech eng gutt Gesondheet. Prost op dat neit Joer an bis geschwënn!